المهم، على بركة الله. السلام عليكم الإخوان الزوار قناة ديما ريف دي الموقع العالمي اليوتيوب. Kineɣ nhar-a Yasin Curaq di ddcar n Teẓrut, di Bni Sidi Rejbel, Ayt Sidi Udrar. Negga ij n zziyara ɣar lax Yasin Curaq, aqa-t g ij n lwaḍɛ itsemma, yeɛni min d umi ɣa iniɣ, yeɛni yetɛana aṭas. U netmenna zeɛma marra inni ɣa iẓan vidéo-ya akis tfaɛlen. Ad seknen ij d wenneɣni. Ad s-d-ucen afus i lax Yasin Curaq. Wa s-nuc lkalima, a neɣ-icarḥ mara izemmar lax Yasin, a neɣ-iɛawed abeɛda mac d as-tewqeɛ, yeɛni bixtiṣar mara izemmar a neɣ-yuc winna, tumma ad s-nuc lkalima. Merḥba xuya Yasin, merḥba. السلام عليكم، d amezwar, xuya Ɛebd Ṣṣamad. Xuya Ɛebd Ṣṣamad, tcekkareɣ-c abeɛda x twasit i ɣari tefkid, Allah yerḥem lwalidin. Amin. Iwa, xuya Ṣṣamad inu, d min d-icɣayen, ij n ccab ɣari taqriban 31 sana. Zi Bni Sidi Lǧebel, dewwar Taẓrut, qqan-ayi Yasin Curaq. Yuqeɛ ij n lmuckil di rebḥar g 2018, twari. Wa tbeḥḥareɣ am wakka iḥramen, lmuhim d waḥed i ij usalṭu. Utiɣ ij ǧifa g tmurt, mbeɛd yuqeɛ-ayi ccalal rubaɛi, twari d mec xuya Ṣṣamad. Ccalal, ad d-yawi Ṛebbi ccifa. آمين، جميع المسلمين marra xuya Ṣṣamad. Iwa, lmuhim, d waḥed iwin ɣar sbiṭar Lḥasani, kda wa yeggin walu dinni, iruḥ ɣar Mrič, kda. Cḥal tekkid di Lḥasani a xuya Yasin? Kkiɣ din 6 iyyam a xuya Ṣṣamad. 6 iyyam u mbeɛd awan-as? Awan-as ruḥeɣ ɣar Mrič, kkiɣ din 8 chur. 8 chur di Mrič? Di Mrič. Di sbiṭar niɣ di? Di Kumarka. Di Kumarka. Kif kif wa yeggin walu ura dinni, mbeɛd. Di Kumarka wa teggid la lɛamaliya wala walu? Walu, wa yeggin ij n ḥajet lla xuya Ṣṣamad. I min tuɣa c-teggen dinna a xuya Yasin? Iwa, muwad ccwilut-nni, teggen-iyi pastiyat n leḥriq, kda ṣafi d manayenni. مع العلم أنه c tarẓed zi win ɣa k-arreḍ yiwen. Zgiri kda nnan-ac lɛamaliya walu, ɣar-k lɛamaliya. Axu dinna xuya Ṣṣamad teṭṭan si ɣurur qanun, twari teggen-iyi ccinwa, cayemni, cebna msbaṭcan, twari. Malik tuɣa ɣar-k si ɣurur i reggin-ac lɛamaliya. Reggin, ayen ɣir isekni ɛamala ɣani ɣir lmuhim, twari. Ḥetta dinni i reggin-ac, li'annahu. Kud acek n wacu fin bu lḥal dinni sekn ɛamala ɣa twari d mamec. I di Lḥasani mac tennid ra nihni wa c-ggin bu lɛamaliya mac temsa? Walu dinni, jjin. Mecḥal tekkid dinni? 6 iyyam. 6 iyyam. Wa ǧi tuɣa thillan dayek ni? Iwa, caca wa mi ǧili uhelli ya xuya Ṣṣamad, dinni ɛaniɣ din aṭas, sbiṭar-nni yeqseḥ cwiya twari. Tsemma Lmeɣrib meɛruf, asma. Twari mac sbiṭar Lḥasani, nɛrem nni. Iwa, lmuhim a xuya Ṣṣamad, ṣafi ssenni. Ṣafi kkiɣ 8 chur naqeḥ, lmuhim qecɛaniɣ ca ɛam da. Lmuhim, lmuhim, mamec truḥ ad ksin cek, yeɛni d wuri fi ccalal rrubaɛi, yak? Yeɛni wa teggad, ifassen wa tḥarken. Xu mliḥ ci teqsen zzix ci ḥaja ifassen tuɣa tuɣa walu qa. Iwa, lmuhim. Mamec qbel tuɣa wa ten-hezzin ca rxu mliḥ? Qa, qa, xu qa, qa, zzix ci ḥaja, mulli d uḍan wa yettawar, twari. Iwa, lmuhim, ssenna xuya Ṣṣamad, mbeɛd, yus-d ɣari ij n bnadem zi Mestɣan, yus-d ɣari jemɛiyya tanawliya timɣa Bni Cika tuɣa din ɣar ij n luxt, qed iji tuɣa ggiɣ ij n vidéo. Icɛar n ttṣayaḍ, twari. Ij n vidéo di Bni Cika, ggiɣ jemɛiyya tanawliya, Samir Lmuxtar. Teggit di Bni Cika, niɣ yus-d ɣar-k danit? La, ggiɣ di Bni Cika, ɣar ij n luxt inu. Tuɣa truḥ dinni? Tuɣa truḥ dinni. Qad usen-d ggin ij n nida dinni, gid Samir Lmuxtari, رئيس جمعية تناولية. Ṣafi, usin-d ggin ij n vidéo xuya Ṣṣamad. Nni netta, mbeɛd mi gwaɣ kemmlen vidéo, nnan-ayi nnumru-nec di vidéo, nniɣ-t, mbeɛd nnan-ayi ma negg nnumru-nec, ma nnumru-nneɣ, nniɣ-as gget nnumru inu. Ṣafi, d wenni netta ggin nnumru inu. Ya, ḥetta d wenni netta, lmuhim, ɛawnen-d rebɛaḍ lmuḥsinin, الله يجازيهم بخير, tcekkareɣ-ten zi lminbar-a. Nniɣ-asen ixlef Ṛebbi min ktar, in ca Allah. Taḥt ij n simana d uzin am nihna simanat. Ɛeqbeɣ ɣar ṣṣefḥa-nnes Facebook n Samir Lmuxtari, twari, dɣa vidéo-nni xzaɣ-t. Ufiɣ vidéo-nni ibeddel dinni kulci wa tjbed. Di Facebook niɣ di YouTube? Di Facebook. Di Facebook. Di ṣṣefḥa-nnes. Facebook, wa. Mbeɛd xzaɣ vidéo-nni, ufiɣ ibeddel nnumru-nni, ufiɣ nnumru-nni dis wa tjib winu. Ufiɣ igga dis nnumru-nni, sɛa tnayen nnumru tjib. Awa, mezwar tuɣa din nnumru-nnes. Mezwar tuɣa dis nnumru inu, nniɣ-d dis s wawar, igga dinni di photo twari. Ṣafi, d wenni netta ufiɣ ibeddel, mi ɛeqbeɣ ij n tnayen simana, ufiɣ ibeddel nnumru-nni, wa ad yesseqsi, wa ad yecawar, netta wa zwar qad ikemmel yeqqar twari. Lmuhim, maɛlic, nec ma ǧa d-itban ibeddel-ac nnumru, ibeddel-ac nnumru d kda wa kda, walakin min ithemman huwa annahu nnida-nni ma yiweḍ ca nnatija, itsemma mara yiweḍ ɣar-k. Wa, samḥ, zuḥ a xuya. Wa, ṣber, ḥeqqa ad ibeddel nnumru, ixeṣṣ ad yesseqsi d amezwar, twari. Ur mara ad yesseqsi. Ibeddel-it dinni, igga hna nnumru, nesɛa ǧiǧ, ǧiǧ ɣas 34, ɣas 55. Ibeddel, iqessa-it ra g wawar, twari, vidéo-nni iqessa-it. Ttwanniɣ ddin s uqemmum, ufiɣ ɛeqbaɣ vidéo-nni ufiɣ iqessi. Mbeɛd rriɣ-as kda xuya Samir kda, nniɣ-as aqa vidéo-nni qa beddren-ayi nnumru dinni kda, mamec, mamec. Inna-yi lla, ḥeqqa qa necc ibeddel nnumru-nni, qa s-ɛerḍeɣ vidéo-nni, ḥala ad d-yawi Ṛebbi ca n lemɛawna, qa mer iwda Ṛebbi ca qa ddin yani, qa c-id-yawi. Riɣ ana zeg liman, aḥeqq wasmi qa kda lmuhim. Iwa ṣafi d wenni yettaxer, nniɣ-as bla ma Burɛim, ccumneɣ-t, nniɣ-as yemken ma yeqqar netta. Ṣafi jjiɣ-t wenni yetta nhar d ucca, nhar d ucca. Iwa mbeɛd kura ma rriɣ-as iwa mamec a xuya Samir, kifac nnumru-nni. Ma din ca n lemɛawna, ma ira ad ɣas ḥedd, ma rriɣ-as iqqar-ac qa walu. Mamec aqa ad yimin iqqar-ac ad yiri lxir, qa jdriɣ i uca kura ma qa din ad yiri lxir, xuni muddet 9 chur ar zeggat. Wa zzay-s zriɣ walu. Laḥeqq amezwar, mi d-yegga vidéo-nni mur amezwar, ijj n ssimana, usin-d ɣari nekk ad ijj bnadem din ɣar taddart, win-id ijj 200000. Mani d bni cika beɛd? Din ɣar uxt-inu. Tuɣa cḥal ad d-yawin? Nnumru-nni win-id 200000. Tuɣa wa ibeddel bu nnumru-nni. U zeg wami s-ɛerḍeɣ vidéo-nni ibeddel-as nnumru-nni, wa zriɣ walu. Tuɣa muddet 9 chur, tsemma duru wa zzay-s zriɣ. Iwa zeɛma xuya Ṣamad muddet 9 chur, zeg wami s-ɛerḍeɣ vidéo-nni, walu wa kis tfaɛlen lmuḥsinin. Zeɛma min iqqa zeɛma nican. Wa yeǧǧi deg. Twala mamec a xuya Ṣamad. Nniɣ-as, mbeɛd rriɣ-as, kifac, nniɣ-as, zeɛma xuc kra mi tkayt deg vidéo-nni xenni nqeḍɛen lmuḥsinin. Mustaḥil deg wa yeǧǧi qa tsemma iqqar xunt. Wallahi ma ssneɣ a xuya Yasin, yettman. Xuc twariɣ d mani twariɣ. Xuc wa tessin twariɣ d mani. Walakin inna-as nca nrejjeɛ, nca qa din ca ica ubrid. U mbeɛd ḥeqqa inna-as rriɣ-as ammu ma din ca, nniɣ-as aqa ṣafi tɣus txetter wid wari mi zɛaggeɣ kda tseqsiɣ-t ammu. Min da inna ḥeqqa, qa dani ta l'ambulance, ac d-nessek, tuɣa qa tusa l'ambulance, qa nɛeddel-itt cwiṭ, tefsek-id, ac d-tru d ac kessiɣ. Xuc 3 chur, mi 4 chur zeg wami, 3 chur. Wa zriɣ l'ambulance, wa d-yessek l'ambulance. Wa d-yessek ca. Wa d-yessek ca. Mbeɛd inna-as yesteqsa-t ijj n wajjar-inu, yesteqsa-t tuɣa yessen bu illa. Ajjar n jda di Teẓrut. Di Teẓrut. Tuɣa yessen bu illa d ajjar-inu, inna-as kifac ḥeqqa mi tgem ak Yasin, mamec, mamec. Inna-as la, ma tɛawen-t, inna-as wa, inna-as qqar-i d acu icubri, inna-as qqar-i ijj n tkarrut électrique, inna-as qa s-t-yawi deg wussan. Wac twariɣ-as deg wussan-nni, subḥan Allah, ca n win ma t-yan qbel, yettseqsi ɣir wama din ca kda Samir, inna-ac qa wa d awal. Mbeɛd ajjar-inu mi da yenna, ha mamec, ha min da yenna, flan-nni, ha min da yenna, rriɣ-as ɛawed, twari, tseqsi-t, ha mamec, ha mamec, inna-ac qa wa d awal. Iwa nhar d ucca, nhar d ucca, ma yekk xas ɛawed ijj n Ɛziz yesteqsi-t. Inna-as kifac mi tgem ak Yasin, ma tɛawen-t ca yamma. Twari. Lmuhim, mbeɛd wasmi d-as-yenna qa ikellef zzay-s ijj n bnadem nneɣni. Iwa normal nihni zzay ikellef nni di yeggin vidéo qbal, wenni iɛawen ijj n bnadem Rhewwari, tcekkiɣ-t. Min yeɛni, ma ǧesqa? Qqaren-as Rhewwari Caɛban. Min ɣa c-iɛawen sidi? Iɛawen yeggin i wdan ijj n 15 lḥiṣa n ṭṭru. Ṣafi, d wenni teggin 15-nni qḍan-t, Allah iɛawen, Allah iɛawen, winni wa d-yuɣ ɣas bu ljemɛiyya, wa zi bu kellfen, tuɣa iɛawen fi sabil. Tayekk-d tsemma d winna d-ikker. Yeqqar-as qa ikellef zzay-s Rhewwari. Tegga vidéo, yeqqim itɛemmar jjib-is, ad afeɣ akka, yeqqar-as i Ɛziz qa ikellef zzay-s Rhewwari. Ax, ya Samir Lmuxtari, yeqqar-as i Ɛziz, yeqqar-as qa ikellef. Qa ikellef zzay-s Rhewwari. Nta Lhewwari Caɛban yemken isahem akka i ijj n winat. Isahem akka di 15-nni lḥiṣa, d wenni netta fi sabilillah, as-ixref Ṛebbi, ma nekta, in ca Allah, d wenni netta Allah iɛawen, Allah iɛawen, wa ɣas bu ljemɛiyya, wa ad ikib wenni, wa ad ikib wenni. Yeɛni netta wa yetehtimmi ca s manaya s nnidaat, wala wa ixeddem bu di lɛamal liḥsani. Iɛawen i lillah d wenni netta. Yeqqar-as qa ikellef zzay-s. Iwa mbeɛd tiyara ǧna gas audio, ur tgas audio, wa ten iqqaqa, ixezza di snad yaf mec ṣafi yesɛeddu-ten d wenni netta. Mbeɛd gas audio, mec tsemma tiyara, tenna-as mamec teggid vidéo, mamec, qa henni d as-ibna, mi nna-as qa henni d as-ibna, ma qqar-i icubri, nnes ɣari tkarrut, ma yeǧǧi tkarrut, ma yeǧǧi icubri. Mbeɛd min ay d-yenna, yenna-d lla, qa tqeǧǧiqeḍ ɣar ɛib, qa icubri-nni, qa tɣes-ac-d zzay-s nɛawen zɣar. Ẓic xuya, ṣafi, tḥecceq. Iy, xni, wic d icubri-ten? Ani d icubri, wa zriɣ icubri-ten, wa zriɣ duru, lla qqar-ac muddet 9 chur. Zeg wami da yegga nnida, isegɛed nnumru-nnes dinni, mra yetɛawen ca, u qqar-ac wa zriɣ walu. Uxmi tettaɣ zi lmuḥsinin, qa ssneɣ ɣari lyaqin, tsemma 1000%, belli sahmen daki di lmuḥsinin, tsemma mustaḥil deg wa yeǧǧi qa zeɛma ma wa ǧǧin qa lmuḥsinin. Xu tsemma cek tessawar daki iwdan-a, akken muḥsinin, mara tuɣa din lmuḥsinin. Mara tuɣa din lmuḥsinin qbel, tsemma teqqaḍ-asen bi annahu qa necc wa tweṣṣleɣ, yallah tweṣṣleɣ s 2000 dirhem, yak? 2000 dirhem nni zi tweṣṣleɣ, tsemma tenni qbel ad isegɛed nnumru. Qbel ad isegɛed nnumru, wa. Seg wami isegɛed nnumru-nnes, duru, lla wa zzay-s zriɣ. Umi j-tiwḍed 2000 derhem, tuɣa ɛad din nnumru-nnec. Tuɣa din ɛad, wa, simana-nni. Yax nni ca uma ira ɣa yajj ca n ijjen di tilifun-nnec x manaya. Xenni da i teggiḍ dinni kis. Wa mezwar, ɣaran-ayi-d بعض المحسنين. Tuɣa tseqsan-c-id. Tseqsan-ayi-d, ɛawnen-ayi-d, الله يجازيهم بخير, tcekkareɣ-ten, twalid. Min d ac-qqaren, tsemma qqaren-ac ma nɛawen-ic-id, yak? Ḥetta tuɣa ttɛawanen-ayi-d ɣar nnumru-inu direct, icɣel la carte n ca n familya-inu, n ca n umeddakel. Itsemma parti win. Weqqar ci parti. Ṣafi, fehmeɣ. Nnumru, twalid. Ṣafi, umi sgaɣ nnumru, ṣafi, mara tuɣa ca n lemɛawna, qa ssekkan as-t-id, cwiya ad d-yessiweḍ ci. Wec ɣar-i lyaqin belli tsemma lmuḥsinin ɛawnen. Walakin nnumru-nnec, mani t-ufin lmuḥsinin-nni tuɣa ad ac-d-idfeɛ? Tuɣa di vidéo ɣa umezwar. Aywa, d mani ixeṣṣ ad tfehmeḍ. Li'anna ur tɣir ɛad ad tiri iwdan ssnen-c kammu, tra. Mi d yeggan i d amezwar, yeggan nnumru. Wa, umbeɛd uca yekkes-it. Mbeɛd yekkes-it. Ima mi t-yekkes, fi naḍarik cek? Wec, bac twalid tsemma twalid deg politique, mara tsemma deg nneṣb. Wa ɣas bu lḥeqq, wa ɣas bu lḥeqq. Lmuhim, nxun nntaqel ɣar nnida a xuya Yasin, tsemma ntmenna-ac. Ruḥ. Zi lmuḥsinin-nni tuɣa d-isahmen tsemma, nni tuɣa ad d-iɛawen بالنسبة ɣar ljemɛiyya tanawliya, tsemma ssekn-it بالنسبة i nec qqasen wa ad d-yiweḍ ḍurur. Tuɣa d weqt taɣzist ad d-iriɣen, tuɣa ad iqa deg nnumru. Qad afen nnumru-nnec dani tawa. Din WhatsApp-inu, mara tuɣa iɛawen-it ca n ijjen ad d-ggen audio niɣ ad d-iriɣen bac ad t-ssnen. Twalid degni. Iwa d mani tettaɣ zi lmuḥsinin a xuya Ṣamad. Ya xuya, min c-itxeṣṣen qaɛ a xuya Yasin? Xuya Ṣamad, inu min itxeṣṣen, aṭas n lḥwayeǧ i itxeṣṣen, aqc d amezwaru, tuɣa teggeḍ terwiḍ aqc xus bedda. Muddet ktar zi ccher, wa ggiɣ zi lɛid ameẓyan, wa ggiɣ lḥissa, wa ɛni lɛid ameẓyan. Zi lɛid ameẓyan ɛni ɣir lḥissa zi fetni wa ggiɣ. Ssabab? Ssabab wa ɣari mizi ɣa ggiɣ. Yeɛni ssuyula lmadda walu. Aywa, lmadda walu, tuɣa ɣari cwiya n mizi, tuɣa yetɛawen umezwar, lmuḥsinin, tuɣa nnumru-inu. Siɣ ggiɣ zi-s lmuddet n 7 cchur, ḥaca teggiɣ. Wa ɣari tegg tnayen lḥissa di simana, tqamant-ayi s 80000, a xuya Ṣamad. Tnayen? Wa, tnayen 80000, jawbi, axi, d terwiḍ kda. Kul lḥissa s 40000. Zid min ay-t-immen ɣani qcar iddu tɣesṭar can 40000 n ddwa, qa kul ɛicin. Cḥal i tɣesṭarid? Can 40000 ɛla ḥal. I ccher niɣ i simana? Ay, ɛla ḥal ccher, muhim ja 20 yum d ccher. Zid nɣni ɣari ṣunḍa, taqct tɣesṭari ṣunḍa-nni kul, lurman tbeddi kul 3 ayyam, 4 ayyam. Lurman ixeṣṣ ixud maɛa rḥmu degni ixeṣṣ ikun ɛad tbeddi. Wac tejjiɣ tesxinct ar yumayn, 3 ayyam, 4 ayyam, tuɣa yettkes. Tsemma tsekkit deg ixef-nnec. Iwa, ɛla ḥsab tsemma. Ssabab wa huwa daiman lmadda walu. Lmadda walu, aqc d mani. Zid tɣesṭari panier, tɣesṭari, lmuhim, aṭas n tmesrin. Wa ntɛana di tseqc بالنسبة ɛawed wa ɣari kidi ḥedd ad ihedda ccet baba d yemma walu. Yemma thirc aqc teqsis wara, wa zemma bu di tisi tɛana kidi. Iwa wac ikessin xus a Yasin? Xud lwalidayn, wa di ikessin xad tɛana kidi, tmsisi kidi, meskina, tekti zemma, tedwa zemma, ici. Wac aqc xayammu, axwara, Ica n jemɛiyat, ɛemmas wac iẓwar jemɛiyat. Jemɛiyya wala ɛemmas wa. Ggas-n ijj n nnida dani, tasiwra-k jemɛiyat. Tɛawen-it jemɛiyat, tcekkaɣ-tt i lminbar, Allah yerḥem lwalidin, Allah yejzihim. Mac as-qqaren iḍarren? Isem-nnes i uddar, imec. Mani ttiri? Zi Bni Cikar, zeg Uɣbir, twalid. Wayen tsemma ɛawen-it ijj n lmebleɣ, Allah yejzihim bixir, tcekkaɣ-ten, Allah yerḥem lwalidin. Tsemma ur ssin d win ijj n lmebleɣ, ma ɛni din ɣad iṭelɛa. Ad ig Ṛebbi lbaraka. Ad ten-ijaz Sidi Ṛebbi lɛalamin xlas. La, dani tac tsawal ɣac ljemɛiyat n lmujtamaɛ lmadani ɣaneɣ di Bni Sidi Jbel. Li'anna wa ssinen ca, wa ssinen ca, wani ɣla Muḥemmed. Wa ssinen ca, ggas-n ijj n nnida. Twarat yuzdan tani Ɛebdelxaleq Uɛayed. Wa? Yiwi-yas-d ma j-seqqan ca panier li tyas. D terbaɛt n ṣunḍa deg umani yeksiɣ-ten. Wawni mani tisi di. Nnumru-nnes, wa. D win ɛawed tani. Ha? Wa, qamani mani win iddjen mseqqan Milud Rreḥmun. Wa, Milud Rreḥmun. Milud yessen amcan, wa. Iwa, lmuhim, siwel-ak lmuḥsinin n At Sidi. Lmuḥsinin n At Sidi, qqasen, ɛawnet Allah yerḥem lwalidin, ma txeṣṣem, Allah yejzakum bixir, qeṭṭɛen ɣeṭṭas, qqum, qqum, 3 snin, cdani tawdi xwara. Walidin. 3 snin, cdani ta xuya wa? 3 snin, cda, wa, ma cwa akka, timri, taqc ɛamayn, kul cdani. Wa tiḥ, wa kkes, wa tefɣid, nḍen, ɛara di tifcet, di kun hadi. Uqbel بالنسبة umcan, acin mani nzeddeɣ, wa d abu yudan aṭas, acti lurman ixeṣṣ ad tɣimiɣ di tkarrut kun nhar. Yudan cced qrwa tjudi ɣa ikessin. Twalid amek ɣa iṣal. Wa lwalid wa di tzemman ya cced qra, twalid. Imi tged tɣimid xama wa? Ma qcay da illa ma tqettbni ci ḥaǧa xus di sammu, twalid. I tkarrut, ɣac tkarrut? Ar i tkarrut, wa maci xus widi di sɛi sɣima. Dani terbaɛt n jjiran, Allah yejzihum bixir, tcekkaɣ-ten zi lminbar nitni. Tsemma sekkiɣ ɣar-sen ammas u tsemma wa qqimen, ma azuɣ xasen tasen-d-kessin isɣiman ayttu. Cɣel ttirin bu rebda, qqaren-d isnin, qqaren-d isnin ixeddmen. Wac normalement di reḥmu qeṭṭaɛit, ɣella kif reḥmu. Reḥmu. Waqa bnadem itɣima ɣa barra di reɛwin i iteggez. Normalement ixeṣṣ tɣima kunna, iwa wac ɣa isɣiman dini. Cin dini taxeddu d mani d tmenḍar, dri-d d abrid, dri-d d aman, midi. Ḥetta lḥukuma walu, lmusaɛada n lḥukuma wala d ijna. Walu ijna ḥac. Wac tmenniɣ zi lmuḥsinin, lumniyin, u ǧǧa xuya Ṣamad, mara tfeɛɛen kidi muc lmuḥsinin. Tmenniɣ a ssaxer iqqar zi tmurt, wallah lɛaḍim. Seg udrar ad tsemma bnadem ad yettswiti iwdan ammu. Mux ɣa jdin maḥalat ic kuzina, mux ubrid. Ya bnadem ad tessufuɣen iwdan, mux ubrid, tkarrut électrique ad indeh, twared x ubrid. Ḥetta imcan a yegga yeggwaj aṭas wa. Imcan wa zemma ad awiɣ lxiḍ, anca ad awiɣ s tkarrut. Wa ad awiɣ s tkarrut, wa ad awiɣ teqqim, summa teqciḍ ɣimi tahuwa, na ikmer uẓar bnadem. Ma teqciḍ tekkeḍ simana, 10 ayyam, kta wa teffeɣ. Wa dɣa ki tisɛed. Uẓar bnadem, wa da kas kuri cqir hek, cɣel nsa Ṣamad, ma di jna. Lfitna. Illa yemmu mara ffɣem ucumar, mkexrem di ṭumubil. Ṣafi d mani. Nniɣ acu tmenniɣ a ssaxer iqqar mri u dapi mzaxri xuya Ṣamad inu. Mmu beɛd bnadem f ubrid, mmu bnadem d iwdan mujud, deg teqqim deg tɛart, wac ɣa zik ɣa yendhen tkarrut, mmu twayd, mec xuya Ṣamad. Xud bnadem, mec min tcayna xuya Ṣamad, xud bnadem d iḥseb ɣif min mmut ɣec danita. Bnadem yemmut illa wa ɛin diru, tsemma twayd, wac ma ad jmel danita. Tǧi d swas danita, min. Qseḥ. Qseḥ. Wac bnadem tɣu gwaḍ axiḍan, tɣu tmelliɣ di ixef-inu, xalik ɛad rxu. Iwa d mani ɣa iniɣ xuya Ṣamad inu d mani. Cekkaɣ lmuḥsinin, Allah lwalidin, Allah yejzihum bixir. Iwa, ssalamu ɛalaykum. Muḥemmed, ijnu ccan kalima? Ɛac mara can lfikra wa tifekka ci Yasin, xac kda jjanc. Bac asen-iweḍḍeḥ, itsemma iwdan, itsemma lmuɛanat i di yetɛic di, mac as-qqarent. Cek tessent jjanc. U kineɣ min jadid ɛawed fi nefs, qqaneɣ al-ax Yasin Curaq. Kineɣ ij n nnacid jemɛawi, netta Muḥemmadi Lɛellali. Nɣi yeɛni ij n lkalima, yeɛni x umehruc-a i yetɛanan. Cek d jjanc a xuya Muḥemmadi. Mara can lḥact wa xas nessiwer ci, yeɛni ineɣ di vidéo bac iwdan i din ɣ ixezzan itsemma ad ksen ij n lfikra x umehruc-a ya wanita. Ɛla laqal rubbama ad yili can ijjen, as-d-yucef ufus niɣ as-d-isikellef. Ncin wa nqeṭṭeɛ bu ra zi Sidi Ṛebbi lɛalam. Ṣaḥiḥ, xuya Ɛebd Ṣṣamad. بسم الله الرحمن الرحيم. Nhar amecṭ waran. Aqqa-neɣ dani tani ak umatneɣ d wajjar-nneɣ Yasin Curaq, yessnen iwdan marra, min tebɣa ad as-iwqeɛ lxaṭer iwdan i tebɣa yessnen. Li'anna tebɣa yesbeq-as yegga ij n nnida, yegga-s-t Samir Lmextari. U ssiyid-nni n ccemc lqiɣ akid-sen ccexṣiyyan, tebɣa t-ssineɣ ca. Ruḥeɣ ɣas, umi ufiɣ ibeddel nnumru-nnes. Yenna-yi qa nnumru-nni beddleɣ-t ɛla ḥsab xuqa ɣari ljemɛiyya. Qa tuɣa ɣari can icubriten-nnes, maci netta, qa s-ten-awiɣ ɛad. Ɣari ij n lkarsi mutaḥerrik ad as-t-awiɣ. D manaya, netta Yasin ar umi t-sseqsiɣ wa itweṣṣel ca ssmana-nni. U d manaya, Yasin waqila qa wa yejji ca mi xef ɣa yessiwer, mi xef ɣa ssiwreɣ nec aṭas. Yasin itɛana, Yasin yehrec, meskin, ticux Sidi Ṛebbi lɛalamin. Amecnu mac dawm yenna, li'anna ccin ɣarneɣ ddcar da yesrusen iwdan, ddcar n Teẓrut, ɣarneɣ iwdan di lxarij, deg Uliman, di Spanya, di Belǧika. Ḥetta ttaḍaris uɛan cwatan. Di Hulanda, mac da s-qqaren ɣarneɣ ṣuɛuba deg ubrid, ɣarneɣ deg waman tɛana, waxxa d rrizu, ɣarneɣ rrizu d aneqsi, ɣarneɣ da ntan ci rrizu mliḥ, li'anna bnadem bac tebda di ttebbaɛ. Kayen masa'il ttawaṣul lijtimaɛi d waynat, ɣarneɣ ci rrizu mliḥ. Itsemma beɛda, ḥima ad yelha beɛda ad yetfarrej cwat, ad yekkes leqnaḍ, yak? Ṣaḥiḥ, ṣaḥiḥ, xuya Ɛebd Ṣṣamad, bac tebda ad ixezzar beɛda min itweqqiɛen, niɣ iwdan matalan marra ttaṣlen d akid niɣ, yeɛni wa da ntan ca. Walihada tettaɣ zeg iwdan yeǧǧan ad ɛawnen Yasin, inni izemman ad t-id-ɛawnen, waxxa ɣas wawar d aṣebḥan, waxxa ɣas dduɛa akid s ccifa, u iwdan i ɣarneɣ yeǧǧan, ɛawtani di lxarij, mara din ca n yijjen, itwara izemmar ad yeksi lmilf-nnes, li'anna xu uneggaru itɣi iruḥ ɣa Wejda, yenna-s uḍbib, qa ɣak ca n lmuckil, yeɛni ixeṣṣ-nn ci yiymex, mac d Xuḍuba. Xuduf. Xuduf, yeɛni x nnuxaɛ ccawki. Allah yerḥem, x nnuxaɛ ccawki. Li'anna netta ɣas lɛaṣab lḥaraki d lɛaṣab lḥissi dinni tɣa yeddzen. Yemken umi tɣa yarreẓ, ini fehmen aṭas di manaya. Yemken yejba xas-n winat iɣes. Xwa yetḥissi ca. Qa tɣa lewqeɛ wala kta-nni, tuqan ca n lmuḥsinin, ggin-as rebɛaḍ n lḥiṣaṣ n tterwiḍ d winat, nhar aqt mliḥ. Yethezza ifassen-nnes cwayt d winat. Wa d manaya itettaɣ zeg aytma-nneɣ. Isma ixeṣṣ ad nini d lmilf, yeɛni ɣas lmilf netta dayes lwataiq, yak? Lmilf, tuɣa yegga. Wa ggiɣ iri n scanner-nni deg kucceq ɣar di tura. Wa? Tettaẓ ci ijj n amuqu da ikellef s lmilf-nni da yesseqsa ɣa barra. Tessawaleḍ di Urupa? Di Urupa, madanin taqa sseqsiɣ deg yiɣ tura deg nni necdu ɣa bu lɛamal. Yemken di barra ma rubbama da yesseqsan dinni ḥala can lɛilaj, ma ca Llah, zemren ma ṭaburit. Wa d manaya tettaɣ a xuya Ṣamad-inu. Ijj n kalimat taneggarit tiniɣ, aqum ad um-ssaseɣ bidyuwat-nni. Ijj n tnayen bidyuwat, wenni tuɣa da yegga umezwar Sami Lmextari di ǧǧa numru-inu, d wenni rumi ibeddel numru-inu bac ad tessnem belli qa mi qqaɣ wenni yedder. Twariḍ mamec. Acku zemma tenni lḥaqiqa. Ɛafak, d manaya. Neccin wa asen-negg bu bidyu, qa asen-nesɛed lbin, neccin ɣaneɣ lqanat weḥdes n Dimarif, netmenna marra lmuḥsinin n tidar, yeɛni uck d mmi-s n tidar, fhemtay? Netmenna wenni izemmaren ad ɣa kis ad iẓar. Neccin yallah ad nessiweḍ, neccin ad nessiweḍ tabrat wa, wenni izemmaren ad ɣa kis ar danita, qa taẓrut tehwen. Ra ḥetta transport wa ǧibu, wa din bu ṣṣuɛubat bac ad yaweḍ wenni izemmaren xiḍan-nnes. Lḥemdulillah, abrid. Ad yaweḍ, ad iqɛed, ad ɣa-k yeɛzu. Yasin Curaq di Teẓrut, zdat i tajjar n Murciḥ Muḥemmadi Lɛellali. Ad yas ad ixza. Wa tennid-asen i ṣḥab lxarij, mara dinni ca n yijjen itḥaka cwayt, ḥad yesseqsa-yac. Izemmar ad iksir. Ca n uḍbib di maca sqan di ca n lmustecfa dinni di Urupa. Mara dinni ca n yijjen izemmar mumkin as-nessekk lmilf-nnes. Lmilf-nnes ṭibbi, yawi din ɣar ca n uḍbib niɣ ca n sbiṭar ixtiṣaṣi, ad as-ixza. Ḥad ara tiri ca n nnatija, zzi-s kelfen matalan ad ksin ssatani, as-ggen ca n lɛamaliya. Beɛda ɛla laqal mara d uran-as-d ḥaca ifassen, bac tebda din da tkarrut, bac tebda ad yec, lianna yemma-s meskina temɣar, ɣas ijj n yemma-s qa, ad tt-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, as-yan Ṛebbi deg wussan, temɣar, tettamar aṭas meskina, rxu nhar wa tzemmar ca bac tebda teksi, Yasin rxu iṣeḥḥ. U Yasin yedqer, wa. Yedqer, yemken aqc ad yiri rxu yiweḍ zi 90 kilu ya menni. Baba-s d pubri waha. Yeɛni manaya iwdan ssnen-t. Aṭas n iwdan inni ɣar Teẓrut ssnen manaya, neccin wa neqqar ca n ḥajet wa ǧibu ya menni. Wa. Yemma-s meskina tɛana aṭas. Yasin ṣaraḥatan ixeṣṣ-as yeɛni wi t-ɣa yeksin. Ixeṣṣ-as wi t-ɣa yeksin. Nican, ixeṣṣ wi t-ɣa yeksin, wi t-ɣa yehillan, wi t-ɣa ibeddren, wi t-ɣa yesɣimen di tkarrut. Neccin ijj nhar neǧǧi, ijj nhar wa neǧǧi. Aqqa da ntani. Tsemma kul ijj itqabal. Da ntani ḥerran msakin, Allah yejzihum bixir. Marra yeɛni tsemma tasen-d ijj nkessi di tkarrut, walakin xmi tiri wa ǧǧi ḥedd qa da drus n iwdan. Di lweqt n ddirasa iḥrem tiri qqan. Wenni tiḥni ixeddem ɛawtani qa itraḥ ixeddem, wenni, lmuhim. Ca iruḥ ijj umur di simana matalan, niɣ di 10 ayyam, niɣ deg yeɛni Yasin itɛana meskin. Netmenna Ṛebbi ccifa, ntettar zeg iwdan-nneɣ, d iwdan i ɣa iẓaren vidéo, ad partajan vidéo, ad yaweḍ ɣar aṭas n iwdan. Lɛella wa ɛasa ad iṣaɛed ca n ḥedd bac tafed Yasin, in ca Llah ad yiri mliḥ. Ura netta tuɣa d ccab ɣas ṭṭumuḥ, rxu mani iqeddar ixeṣṣ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ntettar-as ccifa i Yasin. Ad yawi Ṛebbi ccifa, in ca Llah. Ṛebbi ccifa, in ca Llah. Mac tennid tsemma netmenna ca n yijjen di lxarij ad yetfaɛel, ɛla laqal ad yawi rajar-nnes. Ṣaḥiḥ. Ad yeksi lmilf-nni i d as ɣa nessekc, ad yessiwer danita ɣar tilifun, ɣar WhatsApp n Yasin, niɣ ad yegg ca n ttɛliq di lqanat. Ṣaḥiḥ. U netmenna maca nniɣ tsemma vidéo ijj ad t-yessekk ijj d wenneɣni. Netmenna zi lmuḥsinin n Bni Sidi Rejbel di jamiɛ di lɛalam yekmel. Di lɛalam amen yekmel, netmenna ad as-d-kcen afus i Sidi wanita. Sawa di Lmeɣrib, sawa barra. Yarzu ḥetta ad iqarreb ḥetta ɣar ubrid, liannahu iqseḥ Taẓrut, ijj n tcay taḍaris-nnes ṣaɛba. Ṣaḥiḥ. Ṣaɛba, wenni yessen lminṭaqa, qa yessen mi d as-qqareɣ Taẓrut, yeɛni nnisba. Ṣaḥiḥ. U min ticɣa yeɛni ɣas amad nneqqar xuya abrid n ccin yallah ɣaneɣ abrid mu'axxaran di 3 snin, 4 snin, tsemma ttawaṣul n lmuwaṭinin wa. Lmuwaṭinin wa. Aṣlan abrid tuɣa meqṭuɛ bac tsemma ifakk lɛuzla u ṣafi. Bac tuɣa taweḍ dantani s ṭumubil, tuɣa tekkid ca, di rexrif tuɣa tiri ubrid wa. Di rmecta walu. Xenni mbeɛd ittuqaɛ di jumuɛa di ljamaɛa, nhi ijj n lfaiḍ, kcina nɣezza-s ijj melyun d uzyen, neggi-t dantani tadwirt n ṭumubil, tesgeɛɛad. Takwaḍt, wa. Mu'axxaran ɛawtani, ca n ṭawa beɛda n Teẓrut, msakin, ad ten-ncekkar zi lminbar wanitani, Curaq Lḥaj Ḥmed di Tabiḥ, wa ssineɣ ca beḍḍebṭ wi tuɣa di nqeɛ, walakin xuṣuṣ netta, lianna netta ssneɣ tuɣa yenna-t ijj n mmi-s uma-s, yegg-d ijj n lbaraka, nkemmer x tsawent. Iwa, ad yegg Ṛebbi lbaraka. Am nni d ɣi teɛjib lḥal. Ad ten-ijja Sidi Ṛebbi lɛalamin. U netmenna iwdan ad tfaɛlen ak vidéo ya marra, waxxa wa ǧibu ṭawan Bni Sidi, netmenna ad tfaɛlen ḥetta lmuḥsinin marra zi barra, marra zemmaren ad twaṣlen ak lax Yasin, itsemma yetɛana ijj n lmuɛanat tameqqrant. Neccin yallah nettwarundi tsemma, nettwarundi yallah aɣembub n Yasin, liannahu ijj n lmuɛanat tameqqrant. وشكرا لكم وإلى اللقاء. ممكن أتصل. Lqum mani itɛic Yasin, itsemma min dum ɣa iniɣ, la ilaha illa Llah. Di lmecta i tudum a Yasin, la? I tudum. I tudum. I tudum. Iwa, lmuhim, ntmenna zeɛma. I tudum, di ḥnaya qa dduqsent marra. Da diha tewwḍent. Ḥetta lmedxul wa yeǧǧi ca di Lmeɣrib. Lmedxul wa yeǧǧi ca, wa ntarri lduru. Iwa min texsed, caq ɣari yexxam di ɣar di ṣafḥa ḥnaya. Da diha xafi wwḍent. Iwa ntmenna i lixwan ad tfaɛlen ak lax Yasin, itsemma yehrec aṭas. Ntmenna ad as-d-kcen afus. Ntmenna ad as-awḍen. Iwa, in ca Llah. Ntcekkar-ik-nni. In ca Llah. Yalla, cukran. Yalla, sslam ɛlikum. إلى اللقاء.